Ani mung khe Rakhi Debbarma, ang Janjati Morcha ni State Secretary. Tai tini oro Yashaswi Pradhan Mantri Shri Narendra Modi ji phaimani bagwi chwng jotono khatung laijak. Chini oro chwng satta morcha tongo, satta morcha ni bisingo chini Janjati Morcha bo kaisa. Aboni bagwi chini Janjati Morcha ni wngwi bo ang khoroksa adongjwk ba, chwng bo oro joto baksa pal khe phaijak tini. Bai Jonojati Morcha ni samung khai tongo BJP party, mother party ni wngwi. Naisingmung tamo bai? Naisingmung chwng khe development naio. Chwng walai suklai abo hai rok le bisi focus khaiya. Chwng development no bisi focus khaio. Aboni bagwi chwng saimano BJP o tongkhe kaisa no development wngnai. Aboni bagwi ang sejamungo thangya. Ang development bwkhak se thango. Hambai. O jaga tongwi lukurokno tamo kwcharna muchung? O kubun lukurok to Tiprasarok to Greater Tipraland si demand khai tongo. Acha, ang je demand khaimani bongni demand borok khaitung, ang abono twi sana thangya. Tamo hwnkhe chwng aswk bochoro sorkar phaima pore ba agini simi nugwi phaimani kunu pradhan mantri phaiya chini jonojati rokno rwtharwi eba khe chini Tripura hano rwtharwi, North East no rwtharwi. Kintu BJP kaisa obo hai party, national party, je jaga Narendra Modi chwngno hamjakma bai chwngno naikolman bagwi no chwng tini o North East o tongwi phano pradhan mantri no twi phai mankha. Chini Janjati Morcha ni bo obo kaisa chwng hwnwi mano participation tongo national level ni o party o. Aboni bagwi ang kwcharna muchungo chwng development no se nailiya no tei kunu jaga focus khaiwi tei bwswk kwlwgo kwlwgo hwnwi chwng salai sinani. Rwnani jaga se tongna nango ani mote hinkhe. Aboni bagwi no rwnani jaga chwng tongwi tongo Janjati Morcha. Ang ani joto takhuk bukhukno koyo rwnani bwkhakno kisa kha sukthung jotono. Hambai. Narendra Modi ji Tiprasarokni bagwi tini special tamo offer khainani thang tong bai? Tini special package jemon saka, special no abo, aboni bagwi chwng tabo reveal khaya. Je samani Narendra Modi ji bo nije sak bai thwng phai sapani, abo jotono khwnanai. O jaga tongwi lukurokno tamo kwcharna muchung? Lukurokno ang kwcharna muchungo. I je sorkar phaimani lockdown ni bisingo to kisa samung bo dongkha je wngmani wngkha. Kintu aswk kom somoi aswk samung tangjakha. Hoito chwng nuko baksa, tamo sanani gosiya wngwi mano, kun mungsa khaya khaya, kintu kom somoyo jodi aswk samung kwbangma khai tongkha hwnkhe, o sorkar teibo waisa hana hai haste haphango.